Eccu comu fu ca protetturi Caltanissetta San Micheli elettu. L'origini fu lu gran firvuri di Fra Franciscu, omu santu e rettu. Sacciu dunca ca mentri indegnamenti a Diu prigava ccu la menti antura, ciò luntana stessi di sta genti di la crudili pisti la svintura e ricurrennu ancora a li putenti protezioni ed efficacia cura di San Micheli, miu santu abbucatu, eccu ca stu santu mi lu vitti a latu. Già la tua cara patria è liberata di lu flagellu orribili e la pesti, e chista manu stissa, chista spada hannu già datu li ripari lesti. Certa pirsuna incognita appistata avia introdotta 'n idda già la pesti ni sto paisi to, ma fora sciu e fu scacciata di lu vrazzu miu. Va dunque ad avvisari tutti quanti li magistrati di lu to paisi, va dicci: di mia d'ora 'nnavanti sarannu d'ogni piriculu difisi, e dicci ca a mia mi piaci a lu Signuri d'essiri di sta genti lu protetturi.